Husi konferénsia imprensa, koordenadór Timor-Leste Coalition of Education, João Monteiro, ba jornalista sira, kinta loraik, loron 7 fulan Marsu tinan ne'e, iha salaun Canossa, Manleuana, Dili. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi koordenadór João Monteiro. Disponibilidade jornalista sira-nian. Ohin dia 7 de março 2024, sosiedade sivíl, FONTIL, hodi membru sira hotu, Timor-Leste Coalition for Education, TLCE, hakarak reafirma tan dala ida ami-nia pozisaun relativa ho situasaun profesór sira ne'ebé mak, eis-profesór sira ne'ebé mak ezije hela sira-nia direitu liu ona fulan tolu ba Ministériu Edukasaun atu bele toma nota no buka solusaun alternativa ida ne'ebé mak mais responsivu, ne'ebé mak bele simu husi parte rua hotu, parte Ministériu Edukasaun i também husi profesór sira. Tuirmai ha'u lee ita-nia press release. FONTIL nia pozisaun ba asaun protestu husi manorin kontratadu, manorin eis-kontratadu sira. Tuir Konstituisaun RDTL artigu 59, númeru 1, dehan katak Estadu rekoñese no garante sidadaun hotu nia direitu ba edukasaun no kultura. Nune'e, mós harii sistema ensinu báziku universál, obrigatóriu, bainhira bele. Estadu presiza iha konsisténsia ba investimentu setór edukasaun, ne'ebé sai ona prioridade ba nonu governu konstitusionál. Hanesan ita hotu hatene, Timor-Leste enfrenta hela dezafiu kompleksu ne'ebé difikulta dezenvolvimentu kapasidade Estadu nian iha setór edukasaun, ne'ebé iha limitasoens barak durante dékada rua. Hahú husi kondisaun infraestrutura no supraestrutura eskolár nian, sira ne'ebé kontribui maka'as ba dezenvolvimentu edukasaun ne'ebé ho kualidade iha Timor-Leste. Situasaun hirak ne'e mosu tanba la iha vontade no ego polítiku husi ukun-na'in sira. Problema hirak ne'ebé temi iha leten sai hanesan isu nasionál ne'ebé presiza rezolve ho aprosimasaun ida ne'ebé mak integradu no holístiku, liuhusi desizaun públiku sira ne'ebé responsivu. Hanesan asuntu sira ne'ebé ligadu ho Estatutu Eis-Profesores Kontratadu 2023, ne'ebé to'o agora seidauk iha desizaun ida mak bele lori satisfasaun ba profesór sira iha prinsípiu win-win solution. Nune'e, profesores kontinua halo asaun pasífika hodi ezije sira-nia direitu ba Ministériu Edukasaun, até to'o profesór sira balu hetan tan kapturasaun, no daudaun ne'e iha sala detensaun polísia PNTL ninian. Tanba ne'e, FONTIL hanesan pilares ida husi sosiedade sivíl, hakarak hato'o ami-nia pontus de vista hanesan tuirmai ne'e. Ida, ami husu atu PNTL urjentemente liberta profesór sira husi sala detensaun PNTL nian, tanba sira la'ós kriminozu. No la iha provas katak iha posibilidade, katak sira, profesór sira iha posibilidade atu halo violasaun ba lei manifestasaun. Segundu, pontu dois. Husu PNTL atu halo atuasaun tuir loloos prosedimentu polisiais, hanesan PLAN no VIP. Husu Parlamentu Nasionál, liuhusi Komisaun GE, atu bolu urjentemente Ministra Edukasaun ho Sekretaria do Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál i Tékniku Vokasionál, hodi introdús inisiativa hodi buka solusaun liuhusi dalan diálogu. Husu mós ba Ministériu Edukasaun atu tau atensaun ba problema ida-ne'e, no nune'e labele prejudika prosesu aprendizajen estudante sira-nian. Kintu, parte lima nian, husu ministra atu konsidera profesór sira tuir lei, tuir Dekretu-Lei númeru 31, 2023, kona-ba ingresu espesiál, hodi dignifika no valoriza sakrifísiu profesór sira-nian, ne'ebé mak durante tinan barak ona kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu edukasaun. Husu ba Ministru Edukasaun atu labele halo diskriminasaun hasoru profesores kontratadu 2023. Sétimu, husu ba konfisoens relijiozu atu sira hotu fó hanoin ba governu hodi solusiona situasaun profesór sira-nian ho dalan ne'ebé mak pasífiku. Oitavu, husu ba manorin-na'in sira mantein nafatin asaun pasífiku hodi evita perturba ba orden públiku. Nonu, ikusliu, husu ba instituisaun hanesan PDHJ, Komisaun Funsaun Públika, atu bele tau matan no loke prosesu de investigasaun, hodi investigasaun hasoru Ministériu Edukasaun. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.